Дзанӕгаты Азӕмӕт абон фыццаг къахдзӕф бакодта скъоламӕ. Ныр у Алайнаг гимназийы ахуырдзау. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр ахуыр кӕны ам, ӕхсӕзӕм къласы. Лӕппуты ныййарджытӕ бафӕндыд сывӕллӕтты раттын Алайнаг гимназимӕ. Ныртӕккӕ бирӕтӕ архайынц, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной ацы ахуыргӕнӕндоны. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарынц, мадӕлон ӕвзаг зоныныл гимнази удуӕлдай кӕй кусынц, уый. Архайынц сабиты се ппӕт курдиӕттӕ дӕр раргом кӕныныл. Фӕсуроктӕ та ахуырдзауты бон у алыхуызон къордтӕ ӕмӕ спортивон секциты архайын. Ӕз абон ӕрбацыдтӕн фыццаг къласмӕ ӕмӕ мын тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ног скъоламӕ мӕ дзы ахуыр кӕнынц иронау. Мӕ зӕрдӕмӕ скъола тынг фӕцыди. Ис нӕ афтиддӕр фындзтӕ. Алайнаг гимназийы фыццӕгӕм къласмӕ чи бахызт, уыцы ахуырдзаутӕн азӕлыд фыццаг дзӕнгӕрӕг. Абон 40 сабийӕ фылдӕр бакъахдзӕф кодтой скъоламӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл сарӕзтой хъӕлдзӕг концертон программӕ. Сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ. Ног ахуыры азы бӕрӕгбоны фӕдыл ӕрбамбырд сты бирӕ уазджытӕ, ныййарджытӕ, министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты кусджытӕ. Се хсӕн Кучиты Руслан сабитӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта ӕмӕ сын балӕвар кодта чингуытӕ. Абон цы кӕстӕрты уынӕм, уыдон дзӕбӕхӕй сӕ ныййарджыты фӕндиаг, дзӕбӕхӕй куыд рӕзой, фыццаджыдӕр, ӕнӕнизӕй. Стӕй ацы ахуырадон, ацы гимназы мидӕг куыд исой зонд, ӕгъдау, стӕй дарддӕр Ирыстонӕн кад ӕмӕ фарнхӕссӕг куыд фой, адӕмы хсӕн кадджындӕртимӕ куыд уой, ахӕм аргъуыцы Хуыцау балӕвар. Абон фыццаг къахдзӕф акӕндзысты мӕнӕ фыццӕгӕм кълас ӕмӕ фыццӕгӕм базондзысты мӕнӕ ахуыргӕнджыты фӕрцы. Цы у Алайнаг гимназ? Алайнаг гимназ, ӕвӕццӕгӕн, уал азы дӕргъы ныр уже мӕнӕ сывзӕрди цыдӕр фарн, цыдӕр ӕгъдау. Ӕмӕ уыцы ӕгъдау хӕссӕг уыдзысты уыдон дарддӕр. Сабитӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн зӕрдиаг арфӕтӕ ракодта гимназы советы сӕрдар Битарты Вячеслав. Стыр ӕвӕрӕн бахаста республикӕйы, цӕмӕй ахӕм ахуыргӕнӕндон фӕзына, уымӕ. Ацы гимназ фыццагдӕр куы гом кодтам, уӕд афтиддӕр ирон ӕвзагыл дзурын йеддӕмӕ ма ахсджиагдӕр уыдис, цӕмӕй хъомыл кӕнӕм кадджын ирон кӕстӕртӕ, райсом бон ирон лӕджы, ирон чызджы ном уӕлиау чи хӕсса, ирон адӕймаджы ном уӕлиау чи хӕсса, ахӕм кӕстӕртӕ цӕмӕй схъомыл кӕнӕм, йӕ уый. Ахуыргӕнджытӕ ницы бакӕндзысты. Алчидӕр йӕ бинонты, йӕ кӕстӕртыл куы нӕ куса, уӕд ӕвзаг дӕр ферох кӕндзысты. Ӕгъдау дӕр сӕм нӕ уыдзӕнис. Емӕ цӕмӕй афтӕ ма уа, уый тыххӕй та иумӕйаг куыст кӕнын хъӕуы ӕмӕ уӕд хъуыддӕгтӕ цӕудзысты рӕстмӕ. Арфӕгонд ут иууылдӕр. Алайнаг гимназ республикӕйы иннӕ скъолатӕй уымӕ хицӕн кӕны, ӕмӕ райдиан кълӕсты сабитӕ ӕппӕт предметтӕ дӕр ахуыр кӕнынц иронау. Уый стыр ӕххуыс у нӕ мадӕлон ӕвзаг, традицитӕ ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕнынӕн. Алайнаг гимназимӕ ма ноджыдӕр хауы уыцы ӕгъдау ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйыл уымӕ уӕлдай ӕмхиз, сты уӕлдай бар дарынц ӕмӕ фӕзминаг сты уыцы хъуыддаджы. Се нтыстдзинӕдтӕ ирон ӕвзаджы дӕр хъуамӕ уой фидардӕр ӕмӕ хуыздӕр, ӕмӕ сӕ нӕ ныфс дарӕм, уымӕн ӕмӕ сӕ федта ӕртӕккӕ сӕ зонындзинӕдтӕ куы вдыстой, уӕд бӕрӕггонд сты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕ размӕ цӕуа, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг ныхасӕй ӕвзаг хъахъхъӕнӕн нӕй, хъахъхъӕнын ӕй хъӕуы хъуыддагӕй. Алайнаг гимназ цы бон кусын райдыдта, уӕдӕй абонмӕ йӕ сӕргъы лӕууы Цӕразонты Мӕдинӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ азӕй-азмӕ сӕ ахуырдзауты нымӕц рӕзы. Нӕ гыццыл сабитӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ахуыры ӕнцонӕй, зӕрдӕрухсӕй, ӕнтыстджынӕй куыд уа уӕрӕх ӕмӕ даргъ сӕ фӕндаг. Зонд амондзыстӕм ӕмӕ мӕ уырны, коммӕгӕс фӕлтӕр нын кӕй уыдзӕн, уый, ӕмӕ Ирыстонӕн та аккаг фӕсивӕд кӕй схъомыл кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ Алайнаг гимнази ахуыр кӕны 300 сывӕллоны. Скъола ӕххӕстӕй у цӕттӕ ног ахуыры азмӕ. Колыты Людмила, Михаил Безуглов, 15 регион.